Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Millet telekanalınıñ efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seydbilâlova. Nevbetteki yarım saat devamında nevbetteki açıq subetni diqqatıñızğa taqdim etmege biz endi azırmız ve nevbetteki yarım saat devamında biz Qırımdaki medeniy ayatında olıp keçken soñki vaqialar aqqında söz yürsetecekmiz ve studiyamıznıñ bugünki musafiri ise İsmet bey Zaatov, Qırım Cumhuriyeti Medeniyet naziriniñ mesleatçısı. İsmet bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Sizni körmege studiyamızda daima pek memnünmiz ve bir sıra suallerimiz bar sizge. Qısmet olsa, mına bu yarım saat içinde sizge olarnı berermiz. İsmet bey, mına böyle bir mevzudan başlamağa isteyik. Diqqatlı diñleseler bizim diñleyici, bizim seyircilerimiz, men şimdi sizni taqdim etkende ayttım, yani alışıqlı olğan Qırım Cumhuriyet Medeniyet naziriniñ muavini degil de, mesleatçısı. Yani yaqınlarda mına sizde böyle deñişmeler olıp keçti. Siz endi mına böyle, böyle statusnı taşıysız, e, öyle aytayıq. Añlatayım sizge. Yani añlatıñız, e, neler siziñ borcuñız endi? Aşağı-yuqarı 17 yarım sene çalıştım Qırım medeniyet naziriniñ muavini olaraq. Soñ, bu yaqınlarda, avgust ayında bu sene devlet memurlıq işinde yaş sürесini toldurğanınen Emeklilikke, nefaqağa ayırıldım, yaşını toldurdım ve o iş, bu işni deñiştirgende Qırım medeniyet naziriniñ adından teklif etildi, nazir mesleatçı olmamnı, men de razılıq berdim. Şimdi menim statusım Qırım medeniyet naziriniñ mesleatçısı olaraq. Ve nazirlikte çalışqanda o, o binada, meselâ, Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurasında yekâne bir memurı olaraq maña Qırım Cumhuriyetiniñ başlığı, başı razılıq bergen edi. Em başqa işke de, işte de çalışmağa parallel, rusça aytqan sovmestitelstvo. Men aynı zamanda em Tataristan İlimler akademiyasınıñ Şihabüddin Marcani adında tarih institutınıñ Qırım ilmiy merkezinde yetekçi ilmiy hadim olaraq çalışamam. Endi bir altı yıl, beş-altı yıldan berli em o işni alıp baramız. Aytacağım, Sıfat, görev deñişti, amma iş azalmadı. İş azalmadı. Em de bizde Qırım Cumhuriyetiniñ Ukrainada soñ senesi bulunğan zaman, men o zaman bizim belli ressamımız Ramazan Üseinov, bizim belli eykeltıraşımız Ayder Aliyev, bizim dünyaca Meşur ve belli gitaracımız Enver İzmaylov akademiya qurğan edik. O, İsmail Gaspralı, İsmail Gasprinskiy adına İlimler ve sanatlar akademiyası. Soñ Qırım Rusiyege qoşulğan soñ biz onı tekrar tasdıqlamaqtan keçirdik. Şimdi resmiy şekilde çalışmaqta. O akademiyamız, elbette, böyle bir ögretüv ya da tasil meselelerinen oğraşmaycaq. Reyting akademiyası, men dep tüşündim, meselâ, Türkiyede bar çeşitli qurulışlar, institutlar, bilmem ne, dernekler, cemiyetler İsmail Gasprinskiyniñ adını taşığan, olar Gaspralı deyler, biz Gasprinskiy, çünki aqiqatta İsmail Gasprinskiyniñ pasportında Gasprinskiy dep yazılğan edi. O Gaspralı degende biraz yañlış bola, çünki o adam, bizim ümüt fikrimiz, iç bir vaqıt Gasprada yaşamadı, Gasprada doğulmadı, Avcıköyde doğdı, Bağçasaray civarında. Ne içün reyting? Çünki men o işniñ biz o akademiyanı açılış meselesine oğraşqanda men bir on beş, on beş, on, on beş sene devamında çet ellerde, başqa memleketlerde özüm meslekdeşlerimiznen, ilim adamlarınen, sanat adamlarınen ep aqıl tanıştım. Dedim, böyle, böyle biz akademiya açmaq isteymiz. Neden? Çünki İsmail Gasprinskiyniñ adı bek tanılı, tanılğan dünyada, amma da biz isteymiz daa ziyade tanılsın dep, İsmail Gasprinskiy adında halqlararası mukâfat. Tasdiqlamağa onı eñ qırımtatar halqına, türkiy halqlarına eñ ziyade hızmet etken ilim ve sanat erbaplarına onı eki senede bir kere, meselâ, avale etmek qol tutuldı. Ve onıñ yanında da akademiyanıñ aqiqiy, resmiy azaları seçilecek. Meselâ, em cemiyetniñ cemiyet olaraq azaları olacaq ve akademiya, meselâ, nasıl eski Sovetler akademiyasında, İlimler akademiyasında deystvitelnıy resmiy azalar ve çlen-korrespondentler, bizde de öyle olacaq. Er bir devletten birer, ekişer saylanacaq. Meselâ, o zaman bir Altmışqa, seksenge yaqın böyle bir belli-belli insanların bir uyuşması olacaq. O küç olacaq, meselâ, olarnıñ tüşüngenleri, olarnıñ fikirleri yahşı böyle bir isteseñiz devlet tarafından ya da cemiyet qurulışları tarafından qulaq asılacaq aytqanına. Ve mukâfatqa kelgende, Premiya, ödül, ekisinde bir kere berilecek. Meselâ, men aytqanım kibi, qırımtatar halqına ve türkiy halqlarına hızmet berilgen sanatta, sanat erbabına, ilimde, ilim saasında, cemaatçılıq ve siyasette, Metsenatlıqta, Güzel. Metsenatlıqta böyle bir ve ebette İsmail Gasprinskiy birinciden büyük bir jurnalist, gazetacı olğanı içün gazetecilikte jurnalistlerge bir öyle bir ödül biz dağıtacaqmız. Beş tane ödül olacaq. O ödül bir Kümüşten yapılğan eykel, İsmet Gasprinskiy eykeli, onı Aydar Aliyev, eykeltıraşımız endi azırladı, yapa. Onıñ yanında, elbette, daa kerekli şeyler, onı qısmetse, inşallah, Bağçasarayda, onıñ matbaasında, İsmail Gasprinskiyniñ matbaasında, bugün ev-müzeyin adını taşığan binada taqdim etilecek. Güzel. İsmet bey, mına köremiz ki, elbette ki, kerçekten de mına siziñ vazifeleriñiz endi deñişti, amma iş azaymadı. Çünki endi qaç yıllardan berli siz bu saada çalışasız ve mına bu şeyler aqqında, bu şeyler ğayrı, bu medeniy saamızda da bir çoq meseleler bar. Yani mına problemalarğa kelsek, mına nasıl esas medeniy ayatında problemalarnı siz ayıra bilesiz? Elbette, bizde bir Balaban bir, büyük bir problemamız bar edi. Meselâ, qırımtatar sanatında bizim professional qurulışlarımız bar. Qaytarma ansambli, devlet ansambli, Qırım devlet ansambli bar, milliy teatrımız bar. Amma biraz anda çalışqan ustalarımız Sanat ustalarımız bazılarınıñ endi yaş olaraq ziyade o körüne sahnede. İnsan elbette er vaqıt taze olmaq kerek. O emin his etile, insan tekrar yaşını toldursa, sahnede öyle bir tek pek güzel olmay. Kelecek nesil Biraz probleması bar edi. Çünki biz dep köçip milletimiz toplu şekilde qaytıp başlağanda, seksen senelerniñ ve doqsan senelerniñ soñ başlarında yaşlarda pek büyük aveslik bar edi. Olar özleri tapa ediler yolların, kire ediler oqumağa ya da na Kulökqa, bugünki Kukitke ya da Kiyevde oquydılar ya da başqa yerlerde. Avesliknen kele ediler, çalışa ediler. Şimdi bu problema oldı, çünki şarait deñişti, o zaman sotsializm de yaşay edik. Er kes bile edi, meselâ, çalışsañ da, çalışmasañ da, er bir yerde bir seni iş defterçigiñ yatsa, eki kere ayda saña bir bir eki kapik tölecekler, sen keçineceksiñ o paranen. Şimdi başqa, şimdi Kapitalizmde yaşaymız. Bir kimse garantiya bermey, bir kimse saña devlet, sen er zaman toq olacaqsıñ dep. Yaşlar elbette oquylar, yaşlarımız ebe istidatlı, kireler oqumağa, amma sanı professional, professional sanat yolun seçmeyler. İqtisatqa keteler, turizmcilikke keteler, kommertsiyağa keteler, ebet, qazanmaq içün. Bu aveslikni kene doğurmaq içün biz mınday, bilesiz, bazı soñ yılları konkurslar yapılıp başlağan edi, amma devlet tarafından yapılmadı. Meselâ, öyle bir özel televizion kanalları adından Canlı ses kibi, Tatlı ses, Canlı ses. Men tüşündim de, böyle bir eki sene aldın, eki sene evel böyle bir teşebbüsnen nazirlikte teşebbüs ögüne qoydım. Dedim, biz devlet seviyesinde qırımtatar balaları içün, ösmürler içün ve yaşlar içün bir qırımtatar sanat konkursını yaratayıq, alıp barayıq. Başladıq, çünki birincisi planda bile yoq edi nazirlikniñ. Öyle biz onı keçirdik birincisi. Bu sene ekincisin yaptıq, o yekünlendi. Endi kim qazandı, kim qazanmadı belli, adları belli. Olarnıñ gala kontserti Devriza bayramında Sarabuzıñ stadionında keçirilgen edi. Güzel de oldı, güzel avada, Salğır özen boyunda. Amma ödüller, mukâfatlar ve parasal Ödülleri, inşallah, Qırımtatar milliy teatrınıñ sahnesinde berilecek, Yañı yıl bayramınıñ arfesinde. Ayrıca bir, çünki onı köstermek kerek halqqa, er kes qullanmaq kerek, bu tantanalı şekilde keçirmek kerek, onı böyle yapacaqmız, inşallah. İsmet bey, mına Derviza aqqında siz başladıñız aytmaq. Kerçekten de, qaç yıllardan berli rayon seviyesinde bu bayram olıp keçe edi. Bu sene ise mına böyle büyük regional festivali olaraq keçti. Mına esas ğayesi endi aqqında siz ayttıñız, men bellesem, e, bu festivalniñ. Nasıl teşkiliy, teşkiliy şeyler olıp keçti, nasıl olıp keçti asılında bu bayram, nasıl teşkil olundı Derviza bayramı? Kene de Sağ olsun Ruslan bey Yakubov, Aqmescit rayon devlet memuriyetiniñ başlığınıñ yardımcısı. O, men bilesem, onıñ teşebbüsinen yapıla edi bu bayram rayon seviyesinde. Güzel yapıla edi, men bile edim. Amma men dedim ki, böyle bir endi negiz bar, temel atıldı. Oğa tekrar bir devlet tarafından bir Balaban olmasa da, kiçkene bir böyle bir areket etilse, o zaman o milliy bayram olacaq dep, bu sene da nazirlikte çalışqan zaman toplaşuv keçirdim, em bütün nazirliklerden nazir yardımcıların, Ruslan bey, Millet televideniyesiniñ yetkililerini episini topladım, dedim, böyle bir yapayıq, Bizim cumhuriyet seviyesinde olsun bu bayram. Biz er kes bir issemizni qoşayıq, güzel olur keter. Ne içün? Şimdi baqıñız, milletimizde bir qaç tane bayram bar, umumiy bayram. Diniy bayramlarımız, Qurban bayramı, Oraza bayramı bar, başqa bayramlar bar ve Adetlerden, eski adetlerden kelip oluşılğan bir bayramlar bar. Meselâ, Qıdırlez bayramı, Qıdırlez bayramı, Navrez bayramı bar, bar, baar bayramı, Navrez bayramı. Yaz başı bayramı, Qıdırlez bayramı. Navrez bayramı bütün türk ve yarı islâm dünyasınıñ halqları onı küteler. qarşılaylar. Orta Asiyada, başqa bir şarq, şarqiy devletlerde. Qıdırlez bayramı biz, bizde bar, gagauzlarda bar, Makedoniyada bar, Romaniyada bar, Bulgaristanda bar. Eski Osmanlı imperatorlığınıñ bütün geografiyasında odan da qarşılana. Yañlız Derviza degen bayram bir kimsede yoq. Tek bizde, qırımtatarlarda güzel bir bayram. O, asıl başlanğanda, yigirminci senelerde resmiyetke keçirilgende, o zaman sovetler bizim, elbette, diniy bayramlar birinci olaraq yasaqladı, bizim imamlarımıznıñ Sibiryağa, Sibirge sürgün etti Urallarğa ve men rahmetli babam qorantasınen, anam, olar episi Sibiryağa 28 senesi yollanğan ediler. O zaman bizim qırımtatar yetkilileri, meselâ, Veli İbraimovlar ve onıñ arqadaşları, devlette çalışqanlar, alternativ olaraq Derviza bayramı tüşünip çıqardılar. Em çünki Navrezni de yasaqladılar. Diniy bayramı olmasa da, Navrezni yasaqladılar, em Hıdırlezni yasaqladılar. Derviza bayram, mahsulat cıyılğan soñ, yaz bitken soñ, küz mevsimi başlağanda, 21-nci sentâbrde qutlanğan bir bayram. Güzel bayram oldı, o, cenk başlağanına qadar alıp barıldı. Em cenkte de, 42-nci senesi, 43-nci senesi böyle bir kütleviy şekilde alıp barıldı. Er bir rayonda, er bir, ayıp olmasa, Bağçasaray rayonında er bir köyde yapılğan edi Derviza bayramı. O, Azat Qırım gazetasında bar episi. Men onı çıqardım, bastım. Ve, elbette, bizni halqımıznıñ sürdüler, sürgünlikke kettik. O bayram anda, Derviza bayramı anda da yapıldı. Meselâ, men Çirçikten özüm, Çirçik şeerinde. Çirçikte 1966, 1967 seneleri şeer parkında güzel bir şekilde Derviza bayramı yapılğan edi. Demek, ta anda biz onı canlandırdıq. Niçün Qırımğa qaytqan soñ biz onı yapmaymız? Meselâ, bizim rus arqadaşlarımızda, dostlarımızda böyle bir programma bar, Büyük rus sözü, Veliko russkoye slovo, devlet şeklinde qabul etilgen, er sene avtomatiknen para ayırıla ve olar olarnı başlaylar mart ayında ve Rusiyeniñ milliy bayramı on ekinci iyün Künü, künece onı qayd eteler, onı güzel şekilde keçireler. Men de tüşündim, eger özüm deputat olğan olsa edim, deputat, bizim iç olmazdan Gossovette, bu programmanı yarat, bu programma büyük şey degil, bizim adını qoyar edim, Derviza defis Hıdırlez. Ya, yoq, Hıdırlez defis Derviza. Hıdırlezden Dervizağa demek, e? O, o şek, o aralıqta em, meselâ, Yaznı qarşılap, Hıdırlezni yahşı etip keçirip, soñ biz festivallerimizni, konkurslarımıznı, em tasil, til konkurslarımıznı, oyun, ses, söz konkurslarını, yarışlarını keçirip, onı finalın Derviza bayramında onı çizer edik astında. Yekünini. Böyle bir fikrim bar ve onı başlamaq içün birinci adım mına bu Derviza bayramın cumhuriyet seviyesinde keçirilmesi. Afsus ki, sahnede bek güzel bayram olğan zamanda aşağıda millet çoq yoq edi. Bilmeyim, ya da bizim halq birisi Temenna ete halqımıznı, barmañız dep, o, bilmem ne kimniñ bayramı, o bizim milliy bayramımız. Yañlız qırımtatarnıñ bayramı, biz gururlanmaq kerekmiz bizde böyle bayram olğanın, çünki başqa, başqa milletlerde yoq. Ve bizim halqımız pek çalışqan halq, aqça qazanmağa yahşı ögrendi. Çalışqan, çalışqır, çalışalar, aqça qazanalar, biraz masraf etmege de ögrenmek kerek tekrar. Evni tolduramız eşyağa, ağaçlarğa, mebelgenlerge, bizim ressamlarımızğa, meselâ, ve yırcılarımızğa, başqa sanat erbaplarımızğa tekrar olarğa emiyet berip, olarğa biraz yardım etsek, olarnıñ yaratqan mahsulatını satıp alsaq ya da bir şey, güzel şey olacaq edi. Ve bayramımızğa mutlaq qatılmaq kerekmiz. Çünki biz bu dünya yüzünde barlığımıznı başqa köstermege bizim imkânımız da çaremiz yoq. Qavğasız, belâsız. Kelesiñ, oynaysıñ, toyasıñ, keyflenesiñ ve özüñ körsetesiñ dünyağa, duydurasıñ bizim halqımıznıñ Vatanına qaytıp kelgen, yaşağan. Ve o, o arada, o, o sırada Dereza bayramı Pek müim bir bayram. Onı kelecekke biz onı başqa türlü yaparmız inşalla. Halqımız da toldurarmız anda. Em bu yarmalıq da, yarmalıq oldı, ebet, rayon seviyesinde yapılğanda güzel bir yarmalıq. Amma halqımız tolsa kelse bütün Qırımdan ve çet el. Men isteyim ki, çet elden de kelsinler, meselâ, başqa bizim türkiy halqlar, tatarlar, Qazandan, Rumıniyadan, Türkiyeden bizim diaspora erbapları, Orta Asiyadan, türkiy halqlardan arqadaşlarımız kelip qoşulsalar, güzel bir bayram olur. Endi bizim olarnı qarşılamağa imkânımız da bar, yattırmağa yerimiz de bar. Meselâ, Nikolayevkalarda, Mikolayevkalarda boş o zaman. Mevsim bite, yattırmağa, Qırım köstermege, nasıl zengin vatanımız olğanın imkânımız da bar köstermege ve olarğa. ziyafet bermege, olarğa ikram etmege aşımız da bar. Biz qullanmaymız. Qapaldıq böyle bir içimizge. O, bek yaramay bir, bek çirkin bir iş. Biz açılmaq kerekmiz. Ve nasıl açılacaqmız? Başta, birincide bayramlarımıznı tüdüracaqmız, añlatacaqmız qonşularımızğa. İsmet bey, ve daa bir sualni bermege ister edik ki, elbette ki, epimizni raatsızlay mına teatrimizniñ alı. Nasıl teatrimizde bugün işler? Allağa biñ şükürler. Men mına bu, olar bilesiz, mevsim bite, bir teatr sezonı, teatr mevsimi bite ve başqa teatr kelecek mevsim başlamağından önce olar episi raatlıqqa keteler. Teatrımız raatlıqqa ketti, qayttı, keldi ve birinci numayışı premyera oldı, Sevgi ikâyesi. O Sevgi ikâyesini sağ olsun Ablâziz ağamız yazdı, Ablâziz Veliyev. Güzel de zemaneviy bir añlamda halqımıznıñ anda em böyle bir Yengillikten, hafiften bizim aramızda problemalarımıznı yaşağan körsete problemalarımıznı ve bizim medeniyetimizniñ, bizim muzıkamıznıñ zenginligini de körseteler. Mencesine pek güzel bir numayış, bir spektakl oldı, pyesa. Ve onı istidatlı rejissörımız Elmar Ablayev qoydı. Ben hayırlayım em Elmar beyni, em Abliz ağamıznı premyeranen. Pek güzel oldı. Men böyle, yañlışmasam, soñ beş, beşmi yıl, altımı yıl devamında birinci bir qırımtatar dramaturgın bir yaratqan bir eserin, pyesasın qoyulğanın kördim. Çünki pek zevqlı pyesalar qoyula edi, amma olarnıñ müellifleri ya da Azerbaycandan, ya da Özbekistandan, özbek ve azerbaycan dostlarımız edi. Soñ onı, bilesiz, bir halqnıñ tilinden başqa halqnıñ tiline tercime etkende, mutlaq da o eserin, bu biz bu dramatik dramaturgiya eserin özellikleri coyula. Çünki bazı bazı Tercümelerde bazı til, biz bir tilni başqa tilge tercüme etkende, o tillerniñ özü coyula. Ruslar aytqanda neperevodimıy fraza bar. Onı böyle bir keyfi qaçırıla. Bu qırımtatarca yazılğan ve qırımtatarca qoyulğan ilk soñ beş yılında ilk spektaklimiz edi. Elbette, sağ olsun özbekler, olar yaratalar, amma onı tercüme etesiñ Qırımtatarcasına halqımız, bilesiz, til probleması bek keskin tura halqımız ögünde. Toqtamızdan tilimizni ğayıp etemiz. Meselâ, sizge köre men milliy kanalımızda er kes basa-bas rusça laf ete, qonuşa. Ve spikerlerimiz alıp barğanda, men asıl saba böyle bir hronometraj yaptım. Er bir beş-altı daqqada yañlış bir ibare ya da kelime qullanalar qırımtatarcada. Ya da sabaqtan kelgende, elbette, yuquğa toymağan olıp keleler, ya da böyle diqqatsız böyle bir davranalar. Elbette, tilimizge daa ziyade sayğı köstermek kerekmiz. Ebet. Tilimizniñ şimdi aqqında laf yürsetkende, mesele taze bir mesele, problema. Bizim Maryino qasabasında, Aqmescitte mektep bar. Anda birinci sınıfqa, yañlışmasam, bir, bir, birinci sınıfqa, bir sınıfqa bala, oquğan balalarnıñ arasında qırımtatar halq balalarınıñ sayısı %60. Amma olarnıñ arasından yalıñız bir qoranta qırımtatar tilinde tilini ögrenmek içün, ders açılması içün ariza yazıp berdi. Qalğanlarınen yarım yıldan berli laf eteler bu qoranta, siz de yazıñız, siz de yazıñız dep, birisi yazmay. Belki olar şimdi eşitelerdir, mencesine o pek ayıp bir şey. O birinci özüne, özüniñ ecdatlarına Babalarına, dedelerine, analarına sayğısızlıqtır. Eger seni bir qırımtatar qadını bu dünyağa doğurğan olsa, seni bir qırımtatar adamı yaratqan olsa, birinciden olarğa bir sayğı köster, olarnıñ tiline. Öyle biz ğayıp olıp ketecekmiz. Neden qorqalar? Yegemi, ögemi, o oğa baqmay. O bala istidatlı olsa, bala oqumağa bilmey bolsa, istese ingliz tilinde de yege keçirirse, keçirer onı. Onı dem yaşayış körsetti. Biz de bir malde mekteplerde oqudıq, soñ mekteplerden soñ institutlarda, soñ kandidatskiyler, şimdi kandidatskiyler qorçalanıştı. Bir kimse artta qalmadı. Halqımız güzel oqudı. Qısmet olsa. İnşallah, bu mevzuğa biz daa bir programmanı bağışlarmız. İsmet bey, çoq sağ oluñız bugün studiyamızda musafir olğanıñız içün, böyle meraqlı, açıq subetiñiz içün de çoq sağ oluñız ve körüşmek üzre. Sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men sizge hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri İsmet bey Zaatov oldı. Böyleliknen Açıqlav programması soñuna yetti. Kelecek efirlerge qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.